70 years old man. Delay again for this. Eh? You say make I come by 2. I don dey here now. 1:30 now dey here since. You don suffer me. I no even understand you. What you even do this person when person dey fit do anything sef? Jesus is Lord. See, wetin dey worry this man now? Wetin dey worry you now? You dey tell me sorry. You dey use your mouth play. Which kind mumu mistake be that one? I am sorry. I am sorry. Wait first. Na sorry now wan carry go hospital. You don almost break my leg now. You dey tell me sorry. Wetin dey worry you? Because you wear white shoe. You be mumu. Eh, you feel say only you get white shoe. Think say you dey wise. I'm sorry. Wetin? Come on, comot my front. Take it easy now. Which one be take it easy now? Wait, wetin you come match me? Why you? Na wetin you match me? I know you before. I know you. It's alright. I know you. Wetin dey worry you? It's alright. No try am again o. Which kind? This guy o. Which kind nonsense be that? Okay, I don dey wan forgive you. You dey go report me. Who you dey report? I wan match you back. I don wan match you back. I wan match you back. You dey mad. No try am again. Wetin dey worry you? Be dey mad. It's okay now. Na only you dey chop food pass. You say na you wicked pass. Wetin dey worry you? Wetin you get wey I no get as you dey like this? Exactly. Oga wey you dey see, very good man. Yeah? If you calm down, this man go give you this work. Na small work for Wa presu, if you fit give me this work, so far man fit dey come work now. Man no dey You think say you dey wise? You are a mumu man. Fine, thank you. What brings you to my office? Sir, this my brother wey I dey tell you about for village. Hey! Ayé mi, tèmi, bá mi. Guy, hardworking boy. He get respect. If na respect, he get respect. Okay, na this man you dey tell me say go come for the Yes, gate man job wey you talk about. Yes. See, dey go. Where you dey go? Which kind thing you dey do? I dey bring you come start work, you dey go. Understand wetin? Let me beg am. For wetin? Chai. You tell me wait. This young man almost beat me up for a few minutes. Brother, abeg, no vex. Brother, abeg, no vex, oga. Abeg na. No, no. Brother, abeg. I was begging him. Not because I stepped on him. I was begging him. This guy was, I don't know wetin enter me. This guy insulted my life. Abeg, this one too much. Yeah, no. I no like. Brother. He insult me, no be small. Brother, abeg. This one wey I dey give you, you just dey chop my blood. It's okay, it's okay. I go still employ am. I go still employ am. Because of God. And so that you go learn lesson. Abeg, abeg. I no know wetin worry. Think say you dey wise. Anything that you learn in the house, at home. Yes, sir. There's some things you learn on the streets. Yes, because of God and humanity, so that he himself can go out and teach others. That is why I employ him. I don't know. I swear, Mora, thank you so much. I no even like get up again sef. No, I dey comfortable, man. It's okay. So far, You dey smoke Stand up, stand up. Ah, brother, you sure? Ah, brother, abeg, no vex. I no know wetin. Wait. No vex. You wey dey chop my two bag of rice in 2 weeks. So you dey so now. I wan get It's okay. Think say you dey wise. Before I dey leave you, make you comot. Yes, yes, secretary. I no know. I no know. Aya.